Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ketemu kembali tentunya di channelnya Meranti Studio. Semoga teman-teman YouTube, teman-teman sahabat di luar sana sehat semuanya. Nah, kali ini saya masih menelusuri pekerjaan yang ada di workshop karena proyeknya kita bongkar, kita bawa ke workshop. Nah, di depan ini yang merah-merah ini adalah palka untuk kedudukan kontainer yang ada di atas kapal. Perbaikan sedang berlangsung. Untuk itu telusuri video ini terus. Semoga semuanya dalam lindungan yang Maha Kuasa. Tapi jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Ayo. Ya, semoga teman-teman seperjuangan semuanya dalam keadaan sehat walafiat tentunya. Nah, kali ini ada perbaikan sedikit kerjaan yang harus siap. Alhamdulillah, kontinu demi kontinu pekerjaan tetap ada. Inilah pekerjaan yang ada di workshop. Sebenarnya pengerjaan ini memang rumit sih untuk perbaikannya, walaupun sedikit, tapi memang dari ownernya memang harus dipersiapkan di workshop supaya tidak terkena hujan. Bisa kita perhatikan. Nah, disinilah ini adalah sebagian departemen fitter. Nanti sudah dipotong, sudah diinstal semuanya, baru weldernya naik untuk mengwelnya atau mengelas. Nah, seperti kayak ginilah. Ini pekerjaan fitter yang dikerjakan. Teman-teman mengerti, inilah kerjaan yang ada di galangan kapal. Berat tetapi nyaman. Kalau masalah seleri, boleh japri.
Ayo kita telusuri terus video ini. Ini adalah palka yang panjangnya sekitar 15 meter. Ada 3 palka. Adalah departemen welder persiapan. Mungkin cukup sekian video saya sampai dari awal sampai akhir, dari siang sampai malam di Meranti Studio. Mudah-mudahan video ini bermanfaat. Sampai ketemu kembali di video yang terbaru nanti. Mudah-mudahan bisa bermanfaat untuk semuanya. Salam satu jiwa semua. Semoga semua dalam keadaan sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.